Pazardan satın aldığımız veya kendi bahçemizden topladığımız zeytinle nasıl siyah zeytin kurabiliriz? Şimdi bunun hakkında çok güzel değişik bilgiler öğreneceğiz. Tenekede nasıl zeytin kuruluyor? Evet. Şimdi bu zeytinimiz 31 Ekim 2019 tarihinde kurulmuş. Biz bunlara erken olgunlaşmış ve tam olgunlaşmamış zeytin diyoruz. Şurada gördüğünüz zeytinlerin simsiyah olmayıp taba rengi olmasının nedeni tam olgunlaşmadan, eğer biz bunu Aralık veya Ocak'ta toplasaydık bu renk olmayacaktı. Yağlılık da Daha- önemli galiba, değil mi? Bu fazla yağlı olmaz. Çünkü ne kadar çok olgunlaşırsa o kadar çok yağlı olur. Bu fazla yağ, sofralık zeytin. Çekirdeği de şu şekilde, çünkü Çok siyah olmuyor. hiçbir katkı maddesi olmadığı için siyah. Mesela bunu açtığımızda bununki biraz daha siyah olduğunu. Bu daha olgun bir zeytin diğerine göre. Çekirdeğinde de bir kırmızılık var. Şimdi bunu pazardan alıp geldikten sonra üzerinde ilaç kalıntısı vardır ki vardır mutlaka, veya toz toprak vardır diye o delikli plastik kaplarda güzelce yıkıyoruz. Hiç zedelemeden, üzerine su tutaraktan sadece aksın gitsin Ve bir diye. de zeytin alırken yumuşamamış, delik Yumuşamamış. olmayan, Onu sabah zarar erken, görmemiş. pazara sabah erken gidip üretici yeni getirdiğinde kasalardan, üzerinde daha taze yaprakları var, o şekilde alırsınız. Bekletirseniz çok şey olur, ezik olur. Eve getirdiğinizde içerisinde yine de ezik ve yenmeyecek gibi olanları ayıklayıp yıkadıktan sonra güzelce o dediğim delikli plastik sandıklarda azıcık bir süzdürdükten sonra, çok da beklemeyeceğiz. Hemen 3-5 dakika süzdürdükten sonra büyükçe bir masaya veya kalabudur yer varsa yere çarşaflar, pamuklu çarşaflar serip üzerine bu zeytinleri döküyoruz ve ara sıra böyle siliyoruz. İyice kurulanması Kuru lazım. olması şart. Kupkuru olması lazım. Kupkuru olduktan sonra bu şekilde tenekeler satılıyor. Bu teneke 10 kiloluk zeytin tenekesi. Bunun 5 kiloluğu var, 18 kiloluğu var. Üzerinde gördüğünüz kapak, belki ilk görenler vardır. Şurada özel sibobu var. Bu sibop içerisinde asitlenmeden dolayı şişme ve çökme olmasın diye. Bakın, tenekede hiçbir deformasyon yok. Eğer bu sibop olmasaydı, ki bizi ilk yıllarda yaptığımızda bu sibop yoktu. Kapattık. Teneke ya içine çöktü ya şişti. Dolayısıyla kötü oluyor. Ve bunun bir sebebi de içerisindeki mayalar gaz üretiyor. Gaz üretiyor, Gaz tabii. ürettiği için de teneke Evet. şişiyor. Bombaj Şişiyor. dediğimiz hadise Tabii. gerçekleşiyor. Şimdi Buyurun. pazardan getirip yıkayıp kuruladığımız zeytinleri bunun içerisine dolduruyoruz. Bu yaklaşık 8,5 kilo kadar zeytin alır. Çok da sıkıştırmaya gerek yok. Ezilir. Şöyle ırgalarız koydukça ve bunun içerisine 8,5 kilo kadar zeytine şurada görmüş olduğunuz kaya tuzu, hiçbir karışımı yok. İri bir tuz İri, sanırım. iri tuz. Evet. Pazarlarda bazen turşu tuzu satılıyor hazır. Onları sakın almayın. Bizzat bu kristalize olan kaya tuzundan alıyoruz. Bu 10 kiloluk teneke için şu gördüğünüz halk arasında ajda bardağı diye anılır. Yani orta boy çay bardağı. Bundan 2 tane silme dolduruyoruz. Zeytinlerin içine atıyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz güzelce. Bastırdığınız zaman zaten o siboplu olduğu için ve kenarları da contalı olduğu için kapanır ve artık hava almaz. Şöyle bir sallıyorsunuz. Ondan sonra gelelim, ne yapacağız biz bu zeytini? Bu zeytin istisnasız her gün bir tarafa yatırılarak, şimdi onu yapıyorum. Ve numaralar var tabii, sanırım. Kurduk. Bir gün şöyle kendi okuyacağımız gibi. Birinci gün böyle duracak. Ondan sonra ertesi gün yine aynı saatte buraya koyacağız. Dikkat ederseniz içeride zeytin bir devriliyor. Zeytinin 3 gün böyle, 4. gün böyle, 5. gün derken her gün, yaklaşık ilk 10 gün istisnasız her gün bunu bu şekilde çevireceğiz. 10 günden sonra 2 günde bir, 3 günde bir olabilir. Yine çevireceğiz, yine çevireceğiz. Bir ay bunun bu şekilde çevrilmesi lazım. Neden? Tuz her yere ve tuz zeytini sıktıkça zeytinden almış olduğu o kara suyu, yağını almıyor. Dikkat edin. Kara suyunu biraz sonra göreceğiz. O kara suyunu zeytinden alıyor, zeytinin tatlanmasına sebep oluyor.
Bu zeytini bir ay kadar bu şekilde çevirdikten sonra yine bu şekilde yatık koyuyoruz. Diyelim ki artık depolamaya aldık. Evimizin uygun bir yerine koyacağız. Işık görmeyecek. Sıcak Çok da olmayacak. sıcak da görmeyecek. Üzerini de örtebiliriz. Sonra ne yapabiliriz? Haftada bir sefer yine. Haftada bir sefer yine çevireceğiz. Bir tur döndürüyoruz. Bir tur dönüyor. Oldu 2 ay. 2. ayın sonunda bu sefer 10 günde bir çevireceğiz ve 3 ay sonra artık bu zeytinimiz açılabilir. Bizim tabii Şimdi şu an bayağı olmuş 31 neden Ekim'de. 3 ay bekletiyoruz? Bazıları şunu iddia edebilir. Ben 1 ayda zeytini olgunlaştırırım. Olgunlaştırabilirsin ama 1 ayda olgunlaşan zeytin o kadar lezzetli olmayabilir. Biz böyle yapıyoruz. Öyle yapanlara da saygılıyız. Şimdi 3. ayın sonunda bu zeytini, bu zeytin 3. ayın sonunda yiyoruz ama öbür sene mesela bakın bu zeytini biz geçen sene 31-10-2019'da kurmuşuz. Bunu biz daha bu senenin sonuna kadar 2020'nin sonuna kadar da bekletebiliriz. Şu an Gene- 9. aydayız Evet, yaklaşık. 9. ay. Şimdi bunu olgunlaştıktan sonra açacağız. Bakın bu olgunlaşmış hali. Evet. Şimdi açtığımızda bakalım ne renk çıkacak. Ben Şöyle- açık olur diye düşünüyorum. Şöyle çünkü hiç ışık görmedi, Evet. hava görmedi. Bakalım zeytin nasıl oluyor? Açtık. Renge bakın. Renge bakın. Renge bakın. Çok iyi. Şöyle tutayım. Karşılıklı. Şimdi oksidasyon başlayacak Evet, işte. şimdi bu Kararma. oksidasyon sonunda bir hafta 10 gün sonra bu zeytinler bu rengi alacak. Evet. Şimdi bunu açtıktan sonra kokuyoruz. Acaba bir bozulma var mı? Mis gibi zeytin kokuyor. Herhangi bir ilaç kokusu da yok. Bu zeytini açtıktan sonra şöyle bir su salacak şekilde hazırlanmış torbamız var bizim. Bu torbayı lavabonun içerisine koyuyoruz ki akıtan suyun Evet. aktığı su gitsin diye. Acı suyunu Ama atacağız. hiç su değdirmiyoruz. Hala su değdirmiyoruz. Ve acı suyu atsın diye şuraya döküyorum. Dökülecek olan su da gözükse. Bakın suyun rengi de şarap renginde, kırmızı. İçerisinde meşe yaprakları kurarken koyduğumuz. Küflenme olmasın Küflenme diye olmasın. kullanıyoruz. Defne de kullanabiliriz. Evet. İçerisinde birkaç tane kalıyor. Onları da elimizle alıyoruz. Çünkü olmayabiliyor. Tamam. Bu teneke artık işe yaramaz. Ekonominiz çok zayıfsa tenekenin içi hala tertemiz. Küf yok, bir şey yok. Bunu çok güzel silip, kuru bezle silip seneye de kullanabilirsiniz. Ama bu kesinlikle seneye kullanılır. Çünkü deforme ettik. Çünkü Açarken. bu artık deforme oldu. Buraları deforme Evet, oldu. bakın şurada. İç kısmı bu şekilde. Özellikle kenarlarını açarken Evet, zorladığımız için. Evet. Bunun fiyatı da çok değil. Geçen sene 150 kuruştu. Tenekeyi nerede bulabiliyoruz? Tenekeyi Mesela burada İstanbul'da özel bulamıyorsunuz. Bilmiyorum. Edremit'te özel yapım Balıkesir, yerleri var. Edremit'te, Yapım evet. yerleri var. Oradan gidip alabiliyorsunuz. Şu teneke 10 lira. 1,5 lira da bu. 11,5. Demek ki zeytininizin maliyetine, pazardan aldığınız maliyete 1 veya tuzuyla beraber 2 lira daha maliyet koyuyor. 10 lira alıyorsanız şu zeytini 12 liraya mal ediyorsunuz. Evet. Piyasadan 30-35 liradan aşağı alamazsınız. Bayağı karlı bir iş. Ya bayağı kalın. Evet, şimdi zeytinimizin suyu gitti. Diğer bir işlem iyice süzülmesi için şöyle bir leğenin üzerine ilistir koyuyoruz. Neden? Var olan su buraya aksın, aşağıda kalsın, çuval yukarıda. Görebilir miyiz o listeri? Nasıl bir şey? İlistir şu. Tamam. Delikli bir süzgeç gibi. Bildiğimiz süzgecin büyüğü. Buraya ters koyuyoruz. Ve çuvalımızı önce ağzını Sıkıca bağlayacaksınız. sıkıca bağlayacağız. Çok da sıkmıyoruz. Biraz boşluk bırakıyoruz. Kaldırıp buraya koyuyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Yatırıyoruz. Sonra bunu
Üzerine büyükçe bir mermer parçası koyuyoruz. Baskı yapsın ki zeytinin içerisinde kalan su. Sevenler bu baskıyı yapmasın ve üzerine de ağırlık koymasın. Bu şekilde bekletsin. Ama mesela biz o en ufak zeytin acısı olmasın istiyoruz. Mesela şunda en ufak bir zeytin acısı yok. Neden? Bu işlemi yaptığımız için. Mermeri koyuyoruz. Üzerine de yaklaşık şu teneke kadar bir su doldurup üzerine şöyle Ağırlık yapması. ağırlık koyuyoruz ki zeytini ezilsin. Ve aslında zeytin ve acılı oleopropein dediğimiz zeytini zeytin yapan çok değerli bir bileşen. Heh. O değerli bileşeni aslında atmış oluyoruz. 60 oluyoruz. O da iyi Sonra oluyor. her gün aşırı bunu çevirip bu sefer böyle koyuyoruz. Aynı suyu, mermeri gene bu şekilde koyuyoruz. Bunu böyle Kaç 3-4 gün? gün, 3-4 gün yaptıktan sonra leğene döküyoruz. Bunları alıyoruz. Kuru bir leğene döküyoruz. Dışarıda gölgede, Güneşte değil. güneşte değil, gölgede, tozsuz bir ortamda güzelce havalandırıyoruz. Havalandırıyoruz. Rengi tam koyulaşıyor. 2-3 günde bunu yaptıktan sonra cam kavanoza dolduruyoruz. Plastiğe İçerisine- koymuyoruz. Çünkü Plastiğe asit koymuyoruz. olduğu için. Artık yiyeceğiz bunu. Evet. Plastiğe koymuyoruz. Yani şunda 2-3 gün durmasının bir zararı zaten hava alıyor. Cam kavanoza 8 kiloluk bir cam kavanoz veya 5 kiloluk 2 tane veya 3 kiloluk 3 taneye muhafaza edecek şekilde mutlaka biz bazen zeytinyağı koyuyorduk çıkardığımız gibi yiyelim diye hatasını gördük. Yumuşama yaptı. Zeytin yumuşadı. Ama en son öğrendiğimize göre ya çiçek yağı ya mısır özü yağı bir miktar, çok değil, yağın içinde yüzmeyecek. O Sadece dışını kavanoz- yağlandıracak kadar kavanozların zeytin. içinde ve kavanozları Ara ara. ara ara sallıyoruz ki her yerine o yağ temas etsin ve zeytinimiz taş gibi oluyor. Çok sıcak havalarda dışarıda bırakmakta yarar yok. Buzdolabınızda yer varsa soğuk ortamda beklesin ama bir kural daha, o kavanozun ağzını kapatmıyoruz. Kapatınca yine mayalanma ve beyazlanma oluyor. Şurada bir örnekte mesela şu an yok ama Yok. mesela özellikle şu ağız kısımlarında, Sap kısımlarında sap beyazlamalar olabiliyor. kısımlarında O beyazlar olabiliyor. Evet. ağzı kapalı olduğu için son halindeki koyduğumuz cam kavanozun ağzını kapatmıyoruz. Ama bir pamuklu bez tek kat Evet, koyup lastikli lastikli. kıyısından kapatabiliriz. 3 gündür baskı altında tuttuğumuz zeytin, siyah zeytin, şu görmüş olduğunuz kara suyu saldı. Şimdi torbasıyla alacağız ve şu kabın içerisine boşaltacağız. Bakalım rengi nasıl olmuş. Evet, ağzını açıyoruz. Üç gün önce tenekeden yeni çıkardığımızda gösterdiğimiz renk şu hale geldi. Evet. Bayağı bir zeytin rengi oluşmuş. Zeytin rengi oldu. Şimdi bunu tepsinin içerisine boşaltıp bir müddet havalandıracağız. Havalandırmanın esprisi de oksidasyon dediğimiz Oksidasyon. oksijenle zeytinin daha da kararmasını sağlamak. Evet. Çok güzel görünüyor. İçinde meşe yaprakları var, defne var. Evet, şöyle yaklaşalım. Zeytinimizin son hali bu. Şimdi bunu dışarıda havalandıracağız. Daha sonra bu havalanma sonucunda havalandırma da bittikten sonra cam kavanozlara koyup içerisine bir miktar ayçiçeği yağı veya mısır özü yağı koyup üzerine ince bir pamuklu bez koyup lastikle tutturup ağzı açık kavanozda, cam kavanozda buzdolabında bekleteceğiz. Çünkü havalar çok sıcak olduğu için sıcakta durursa bozulma ihtimali var.